To som mal fajčiť. Moriam. Dneska to získané konečne kožu, aby sme si mohli doplniť náš si stôl. Ale momentálne teraz nás to už to nejde. Ale môžeme urobiť jednu vec. Toto sa získať knihy na Tutorial 3, to už máme ale 6 dokonca. A ešte toto. A mám drevo. Jedno jediné mám drevo. A potrebujem to niečím podpáliť. A drevo nechce podpáliť drevo. Takže. Ja som tam chápal asi nejak tak. Mám si podzemný bunker. Niekde zhruba tu na. Niekde, že keď sa vojdem niekde tam, tu, aby sa keď tak našli nejaké orečka, pretože nemám ani jednu. Mám jednu vejce, ktorá môže vyhodiť do buftu. A za pár korok no, zkrátka. Tak, by sa hodilo získať nejaké uhlie, aby som potom mohol ten si vypiesť to všetky veci, toto meso a samozrejme ešte kožu, aby som mohol získať tú knihu. Zabijam chobotnicu, aby som mal inkoust. A teda skremontná. Maskara ready. A myslím, že mám rezať. Ale sakra, počujem som nebol. No, ale počkaj. To kde si? Okej, nemám. Ne, nemám. Potrebujem sa rebrík. Rebrík by som treboval. Čo stiažného. Takže to je... Bude tak krásne. No. Toto by som chcel získať. To mám. Ale teraz na to potrebujem. Tiež 4. Takže ešte pôjdem na tiež 2 a... No točky. To je ďalší problém. Teda... Točky som dal sám. To si zoberiem. Ale to bude to trošku menšia. No. Teda väčšia skôr. Ale... Ideme na to. Teraz poskal. To sa nedá jesť. Ale sa z nej kopať, to je jasné. Mám pravdu takto. Ja sa bojím jesť. Do týchto... Že sa najprv získať tú knihu. Aby som mohol doplniť konečne tú moju zásobu. Ale... Obávam sa, že mi to nevidia.
Okej. Kasowałem jest. Sapling. Co mam teraz zrobić? Chcę go umiełować? Nie? No to mamy jakiś sugarcane. Nie, co? Okej. Nie. 3, 4. Hej, halo? Halo? Dobra, tak to wasze super. A nie mam furt. Tak zwaną pec. Tak naprawdę tylko kamienia bez sekretu, także to jest fajne. Mam na replik. To nie ma replik, także to sobie jak bardziej. To zrobię tak na sandu. Dawaj one miało sosy to. Może wychadza słonko, okej. Także mój cel teraz znaleźć chobotnicą, zabić ją, zyskać kożu, robić sobie kniżku. Potem z tego atramentu urobić ciemnofarbią, dać to wszystko do tej czystki. A myślę, że mamy spalone. To już nie dzieje. Ja mogę jeszcze wychodzę z to przenić. Jak możecie widzieć, nie może na dół. To troszkę bobę. Ale nie. Nie. Ahoj! Ahoj, chobotniczka. Gdzie was potrzebowała? Taka stoi. Bonusy niczo. No, nic. Tylko, ale okej. O, tu to. Mamy to nice. O, teraz potrzebujemy jeszcze. A! Pałuk. Mam ci poć. Mam ci sam poć. A? Chcesz? Marzę? Mam ci sam poć. Co? Gdzie ten pałuk? Zostaw.
A, tu si. Z tu uwierzą, że? Gdzie? Gdzie to ten zastraniec? No chodź. Okej. Gdzie? A teraz tam... Oj, nie. Poczekaj, tu. Gdzie ten pałk? A, tu jest. Tak, string, nice. A, ja sobie możemy robić ucicu. Że? Luk, szkoda. Nie możemy sobie robić anekdyczki. Mam dwie. Także sobie wiecie, co z tym robimy. Skrzał. A. Za crafting jak tak to. What? Scrafty ulica. No to problem 3 styki. O, tak nie ma problem. Dobra, troszkę ładnie. Dalej. To nie wiem, z sobą kupię drewno. Prawильно. Tak, to ja boję płatu staczyć. A ja skończę wykraftić po prawie krat swoją własną ulicę. Tak, tak, tak. A finalny moment. Bam! Mam ulicę. No, to krasa. A ja w furtku skra. To troszkę było. Ale nie będę garić. To zbierać co ułowimy. No patrz. Ale niečo. Niečo tam je. Ale niečo nemáme. Okej, rybarem. To je krasa, że... No, możemy było niečo zabrać. Mam niečo? Nemám.